¿Sabías que debajo de tus pies hay un mundo secreto? Los árboles no están solos, están conectados por redes de hongos invisibles. Estas redes fúngicas permiten que los árboles compartan nutrientes esenciales, ayudándose unos a otros para crecer fuertes y saludables. Además, envían señales de advertencia cuando algún peligro acecha, como si tuvieran su propio sistema de comunicación subterráneo. Esta conexión profunda entre árboles nos invita a reflexionar sobre cómo todo en la naturaleza está interrelacionado y cómo también nosotros podemos aprender de ello. La próxima vez que camines en un bosque, recuerda, estás pisando una red viva de comunicación y apoyo. ¿No es asombroso?